بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай тахана Делан пурбанца марха кхобучу хенахь дезаш доцуш долу хӀуманаш, цунна мегаш долу хӀуманаш дуьйцур ду. Дезаш доцуш долу хӀуманаш, оьрсийн маттахь аьлча, нежелательные ду вай, ца лелийча дика хир долу хӀуманаш. Уьш а дуьйцур ду вай. ШолгӀа, и лелийча хьуна мегаш долу хӀума. Ахь лелийча хьуна ял а яц, ца лелийча хьуна къа а дац, мубахь олу цунах шарӀангахь. Дезаш дерг, дезаш доцург иза, ахь Ӏад дича хьуна ял хуьлуш дерг ду, ахь дича хьуна къа а ца хуьлуш дерг ду. Амма мегаш дерг шарӀангахь юбахь, мубахь дерг дара. Ахь дича, ахь Ӏад дича хьуна ял а, къа а доцург, цунах мубахь олу цара. Ваджиб дерг ахь дича хьуна хьо ял хилла, ял йогӀуш дерг ду, хьуна ял хуьлуш дерг ду, ваджиб дерг. Ахь иза Ӏад дича хьуна ял ю. Ахь и ваджиб дерг ахь дича хьуна ял хуьлу, ахь Ӏад дича хьуна къа а хуьлу. Иза ваджиб олу цара цунах. ШолгӀа дерг суннат дерг ду. Ахь дича хьуна ял хуьлу, ахь Ӏад дича хьуна къа а ца хуьлу. КхозлагӀа дерг, иза макрух ду. Ахь иза Ӏад дича хьуна ял хуьлу, дича хьуна къа а ца хуьлу. ДоьалгӀаниг хьарам дерг ду, ахь дича хьуна къа хуьлу, Ӏад дича хьуна ял а хуьлу. И тӀаьххьарлерниг мубахь дерг ду, ахь дича, Ӏад дича хьуна къа, ял а йоцург ду иза. Тахана вай дуьйцур дерг шиъ ду. Марха кхобуш долчу хенахь дезаш доцуш долу хӀуманаш. Ахь уьш лелийча хьуна къа хир дац, амма ахь уьш Ӏад дича хьуна ял хир ю. Имтисалан ли амриллахӀ, Дала бохург дарца. ШолгӀа мубахь дерг, ахь дича, ца дича, хьуна къа, ял а йоцург ду. И шиъ аччанах лаьцна ду вай тахана дийцар. ما يكره للصائم المبالغة في المضمضة والاستنشاق. Ламаз оьцучу хенахь вай бага хи кхорза, цунах мадмада олу цара. Мер чу хи кхорза, цунах ал-истиншакъ олу цара. Хьо ламаз оьцуш валахь, хьо ламаз оьцуш вацахь а, хьо бага хи кхарзаре, бага хи кхарзар. Бага хи кхарзаре, мер чу хи кхарзаре, иза дезаш дац боху цара. Ламаз оьцуш воцучу хенахь дагадо хӀара къамел. Бага чу хи, марха долу стаг вуй, цунна бага хи кхарзаре, мер чу хи кхарзаре, иза дезаш дац. Ламаз деш воцучу хенахь. Ламаз оьцуш воцучу хенахь. А ламаз оьцучу хенахь бага мара хи кхарза йиш ма юй цунна, кхарза дезаш ву-кх иза. Дезаш ду-кх цунна. Амма цу тӀехвала мегар дац цунна, дикка кхарза мегар дац. Иза цунна дезаш дац. Ламаз оьцуш волчу хенахь. ХӀара кхузахь ламаз оьцучу хенахь дерг дуьйцуш, тӀаьхьа тӀедогӀур ду кхузахь. Кхузахь дерг хӀун ду? Хьо ламаз оьцуш волчу хенахь, иштта хьо арахь лелаш волчу хенахь, багахь мара ду-кх хьан. Бага хи кхарзаре, мер чу хи кхарзаре хьуна дезаш дац. Ахь и кхаьржча, хьан марха дугӀу, ца дугӀу. Ца дугӀу. Амма и кхарзар хьуна дезаш дац. И бага хи, мер чу хи ца кхаьржча хьуна дика ду. И ду-кх, и бохург ду-кх иза. Цунах далил хӀун ду аьлча, хьадис Лакъит ибн Сабира, Лакъит ибн Сабира бохуш волчун хьадис ду хӀара. قال, цо элира: قلت يا رسول الله, хӀай Делан элча, أخبرني عن الوضوء, ламаз эцарх лаьцна дийцахьа шега. قال, пайхамара элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам: أسبغ الوضوء وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Хьо ламаз оьцучу хенахь массо а метте хи дикка дӀа а кхочуьйтуш эцалахь. إسباغ الوضوء бохург ду, меже шозза юьллуш, кхузза юьллуш. Массо а метте хи дӀа а кхочуьйтуш, иштта ламаз эцалахь, хьо марха доцуш волчу хенахь мер чу хи дикка кхарзалахь баха. Цигахь хьааьлларг ду, и мантукъ олу цунах. Мафхум, цигахь кхечу дерг хӀун ду? Хьо ламаз оьцуш, хьан марха долуш волчу хенахь дикка ма кхарзалахь хи баха цо. Мер чу. Хьо марха доцуш волчу хенахь, хьо ламаз оьцучу хенахь хуьлий, Марха доцуш волчу хенахь. Эцу меттехьа дика хорзар ду ахь. Иза ламаз, даг кхоччуш ламаз эцар и ду хьуна. Массо а меже юьллучу хенахь дика массо а метте хи а кхочуьйтуш, ахьа мерчу хи дика харзалахь, хьо марха доцуш волчу хенахь. Амма марха, хьо багахь марха долчу хенахь дика ма харзалахь бохург ду иза. И хи даха-дахана мерчухлани бага эккха там бу, багарани кийра эккха там бу боху цара Ӏеламнаха. Цу тӀехь хьаэцна цара иза. Марха кхобуш волчунна бага хи харзари, мерчура хи харзари, иза дезош дац. Хьарам дуй? Хьарам дац. И кхаьрдаш мара дугӀу? Ца дугӀу. Амма дезош дац, юха тӀаккха дуьйцу вай иза. Иштта далил муха хуьлу вай? Къуръан чуьра хуьлу. Хаийта, далил бохург ду. Къуръан чуьра хуьлу, суннатера хуьлу, иджмаъ, Ӏеламнехан барт хилларг хуьлу, къияс олу цунах, цхьамманах кхечунах хьукм тардар, хӀокхунна хьокъехь вайн Дала, пайхамара аьлла, вайна къамел деана, делахь цунах тера догӀуш, хьукм цунах тера догӀуш ду, хӀара ма хаттар. ХӀараш кхунна хьокъехь хьадис ца деана, аят ца деана аьлла. Делахь цунна долу хьукм ду олу Ӏеламнаха цунах къияс йо, оьрсийн маттахь аналогия аьлча, олу цунах. Иштта кхузахь иджмаъ Ӏеламнаха, Ибн Къудамас МугӀни чохь иджмаъ ялийна оцу хаттар тӀехь, марха кхобуш волчунна бага хи харзари, мерчу хи харзари иза дезош ца хилар. ШолгӀа, дуьххьалениг дийцар вай, бага хи харзар дийцар вай, мерчу хи харзар дийцар вай, иза марха кхобуш волчунна дезош дац аьлла. ШолгӀа цунна дезош доцург хӀун ду? Ал-висал, ал-висал бохург ду. Хьо марха кхобучу хенахь ши марха, цхьа марха хьо кхаьбна велла-кх хьо. И даста ца достча, хӀумма яа ца юуша, шолгӀа марха лоцу-кх ахь. Шина дийнахь юкъера ца волуш марха кхобу-кх ахь подряд. Иза иштта марха кхаба хьарам дуй аьлча, хьарам дац боху Ӏеламнаха. Иза дезош дац боху цара. ХӀунда аьлча иза ма кхаба аьлла долу пайхамар деарца хьадис догӀур ду. Иза иштта марха ма кхаба, ши марха вовшах ма хӀотта аьлла дерг, умматах къинхетам беш аьлла ду боху цара. Цара хьарам дац боху цара. Ткъа пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо и деш хилла. يكره الوصال في الصوم وهو مذهب الجمهور. Дукхахболу Ӏеламнехан мазхаб ду иза. من الحنفية والمالكية والحنابلة ووجه عند الشافعية. Абу Хьанифати мазхабехь берш, Малики мазхабехь берш, Ахьмади мазхабехь берш, имам ШафиӀи мазхабехь, иза цигахь ваджхӀ ю. ВаджхӀ аьлча, къавлун даӀиф олу цара, гӀийла дош ду олий, гӀийла, делахь а ШафиӀи мазхабехь иштта мнение ю-кх, ШафиӀи мазхаб хьоьхуш волу цхьа Ӏеламстаг валаре, Ахьмад Ӏали Макрами, Дала Ӏалаш войла иза. Вай мазхабехь шадерг ду олий. Хилаф ю, кхидерг ду, кхечу арара ма хьаэца хьашт дац вай олий. Цундела ваджхӀ ю ШафиӀи мазхабехь. Делахь церан чӀогӀа дерг иза мегаш хилар ду. وعليه أكثر أهل العلم, цу тӀехь дукхахболу Ӏеламнах бу цара, иза ши марха вовшах хӀоттар дезош дац. Дезош дац боху цара. Хьадиса Абу СаӀид ал-Худричо дийцина хьадис ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена хезар аьлла. Пайхамарна хезар, أنه سمع النبي, пайхамарс олуш хезар шена аьлла. لا تواصلوا, ши марха вовшах хӀотта ма хӀотталаш, даста ца доьшча. فأيكم إذا أراد أن يواصل, шух цхьа а ши марха вовшах хӀотта гӀерташ вуй шу, فليواصل إلى السحر аьлла. Ӏуьйкъа хиллалц кхобур ду цо, ша кхаьбча ца кхаьбча Ӏаш вацахь. Ахьа марха леца Ӏуьйкъана. Цул тӀаьхьа маьркӀажа даста ца доьшча, шолгӀа марха лаьцна, дӀо Ӏуьйкъана йиъна яа маьӀлахь, шолгӀа марха лоцучу хенахь. Цу тӀе кхаччалц бен кхин ма хӀотталахь боху цо. قالوا, тӀаккха элира баха: فإنك تواصل يا رسول الله. ХӀай Делан Элча, ахь ма хӀутту ши марха. Ахь даста ца доьшча, масийтта марха кхаба ма кхобу аьлла. قال: إني لست كهيئتكم. Со шух тера вац аьлла цо. إني أبيت لي مطعم يطعمني وساق يسقيني. Со буьйса, ас буьйса йоккху, ас буьйсанна суна малуш верг ву, суна яуш верг ву. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша вузув бохург ду цо. Вай цхьатера дац боху. Цхьацца хӀуманаш ма ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, من خصوصيات الرسول олу цо. Къаьсттина пайхамар шен долу хӀуманаш. Цара йиъ зуда бен мегаш дац бусалба нах. Цунна исс ялийна магийна ду. Иштта бусалба стагана вали воцуш зуда яла йиш яц-кх? Да, де, да, ваша, цхьа вали воцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна цхьа зуда тӀееана, цо ша шен дех хьуна дӀало ала йиш хилла. امرأة وهبت نفسها, وامرأة وهبت نفسها له. Цунна шен дегӀ дӀаделла ала йиш хилла. Иштта цхьа цуннаш ду цунна. Цунна шен къаьстина долуш. Цундела вай цхьатера дац боху цо. ТӀаккха فالنهي في الحديث محمول على الكراهة. Цигахь ма де аьлла, пайхамарс ма кхаба аьлла долу, и цигахь еана йолу нахьи юй, цигахь деана долу запрет юй. Иза хьарам хилар гойтуш дац цо боху Ӏеламнаха. ХӀунда, لأن النهي وقع رفقا ورحمة وشفقة على الأمة, хӀунда аьлча умматах къинхетам беш, къинхетам беш аьлла ду иза боху цо. Цхьа хало хир йоцуш. لكي لا يشق عليهم, цхьа хало хир йоцуш, ولهذا واصل النبي صلى الله عليه وسلم, цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дастарца кхуьссуш хилла боху. И шолгӀа дерг дара. Дуьххьара дерг вай элира вай дезаш доцург. Марха долуш волчу хенахь баккхий кхарзар, мерчухий кхарзар дезаш дац элира вай. ШолгӀа дерг, ши марха дастарца доцуш вовшах хӀотта мегаш ца хилар дийцира вай. ТӀаккха мича кхуьссуш валахь а, Ӏуьйкъан хан тӀекхаччалц, Ӏуьйкъа цкъа яа мегаш кхаба йиш ю хьан, марханаш кхаба йиш ю олу. Имам Нававигара деана ду-кх, Дала къинхетам бойла цунах, марха доцучу хенахь цхьа жимма хӀума кхоллара цо, юха лоцучу хенахь цхьа хи а малий лоцура цо аьлла. Иштта марханаш кхобура цо аьлла. КхозлагӀниг. ذوق الطعام بغير حاجة. Яаман чам баккхар хьашт доцуш. Юха тӀаккха тидам белаш. Хьуна дезаш дац яаман чам баккха хьашт а доцуш. И бохург хӀун ду? Яам ю. Хьо яй хьош ву, яй лелош ву. Цу тӀехь цхьа яамеш цхьа зуда хуьлийла иза. Шен яама дуьру техь, теза техь, иштта техь, цуьнан чам, цуьнга хьош верг вуй, цунна хьашт ду цуьнга хьажа. Цо цуьнан чам баьккхича, цунна мегаш ду чам баккха, мубахь ду цунна, мегаш ду цунна. Амма хьашт доцуш, со цхьа а, цу яаман яйна со герга ваха везаш а вац, со и еш а вац, со цуьнан чамах жоп дала дезаш а вац. Вон со цу чай а чу а вон цуьнан яам бага а хӀоьттина чам баккхар суна дезаш дац боху цара. ХӀунда дезаш дац? Яам бага хоьттича цо, бага эккха а мега иза боху цо. Кхидерг хила мега цигахь. Хьашт а доцуш цунах чам баккха мега, ма баккха боху цара. Хьашт а доцуш цунах чам баккхар иза дезаш дац. Хьарам дуй, хьарам дац. Хьарам дерг хьуна яар ма дай, хьуна мегаш ма дац, хьуна ма. Амма чам баьккхича хьан марха духуш дац, им дезаш дац хьуна иза. Иза диъ мазхӀабехь барт хилла хаттар ду церан. Хьашт а доцуш чам баккхар иза дезаш дац. Хьашт хилча мега боху цара. ХӀунда аьлча яам чекх а яьлла цунна кийрех герга ю боху цара. Цундела марха доха мегаш долу хӀуманна тӀе уьш ца вигархьама, дезаш дац боху. ХӀинца доьалгӀа дерг. Кхоъ дийцира вай, мерчухий кхарзар, баккхий кхарзар дезаш дац. Марха, ши марха вовшах хӀотта дезаш дац. КхозлагӀниг, хьашт а доцуш чам баккха юучун, яам ечун. Иза мегаш, иза дезаш дац. ДоьалгӀниг: القبلة والملامسة وما شابههما لمن تتحرك شهوته عند ذلك. Зудчун бат яккхарий, зудчух хьекхаваларий, цунах тера догӀуш дерг мегаш дац, хьан и лелича дегӀан лаам меттах бер болуш волчун. Юха тӀаккха бо. И хӀунда мегаш дац? Ахьа хьо дегӀан лаам меттах баьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьуна мегаш доцуш долу хӀуманна чу вожа там бу хьо. Ахьа зудчун царний марха багахь долуш юкъаметтиг ян там бу, юкъаметтиг яхьа хӀора ду хьуна, каффара дужа ма елла вай. Марха а дугӀу хьан, тӀекхаба а деза хьан. Шин баттахь марханаш кхаба дезар ма ду хьан юха каффарат далар. Шин баттахь марханаш ца кхабаделчий бен, хьан дехьа вала йиш ма яц, и 60 стаг вузо. Дехьа вала йиш ма яц, хьан ца кхабаделчий бен. КӀезиг ма дац иза. Цундела и хӀума дезаш дац. Шен жима стаг валахь, иштта меттахволуш волу стаг валахь, могуш стаг валахьа, цунна мегаш дац марха долчу хенахьа, зудчунна, зудчу хьекхавала мегаш дац, цунна бат яккха мегаш дац. И дезаш ца хилар тӀехьа диъ мазхӀабехь церан барт хилла, диъ мазхӀабехь. Далил хӀун ду цунна? Хьарам дац боху ахь иза, мегаш ду боху ахь иза, делахь а дезаш дац боху ахь, жима стагана дезаш дац боху ахь. Цунна далил хӀун ду аьлча, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, цхьана къонахчо ван веана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хаьттар баха: «عن المباشرة للصائم». Марха долуш волу стаго зудчунах хьекхавалар мегаш ду я мегаш дац аьлла. «فرخص له», Пайхамар цунна магира баха, цхьаьний. «وأتاه آخر فسأله فنهاه». Цул тӀаьхьа кхин верг веара баха, изза хаттар дира, цунна ца магадира цо баха. ТӀаккха боху: «فإذا الذي رخص له شيخ». Пайхамарс магийна верг, Ӏалайхиссалату вассалам, воккха стаг вара баха. «والذي نهاه شاب». Цо ца магийнарг, цунна ца магийнарг, иза жима стаг вара баха. И хьадис Абу Даудс, Байхьакъичо далийна ду. Кху хьадисан тӀе а тевжина цара боху: воккха волу стагана зудчух хьакхавелча, цунна марха духуш дац, цунна хьакхавелча хӀума дац, цунна шахӀват дегӀан меттах бер бац. Жима стаг вуй, цунна дезаш дац, хьарам дац, хьарам ду ца боху цара, дезаш дац боху цара. ХӀинца уьш дезаш доцуш долу диъ хӀума дара вай дийцина долу. Дезаш доцуш долу. Марха кхобуш волчун и хӀуманаш ца лелийча гӀолехь ду. Цо и ца леладой, цунна ял хир ю и ца леладар бахьана долуш. Шен Ӏибадат лардеш. Цо леладича къа дуй цунна, къа дӀа ца яздеш дац цунна. ХӀинца «ما يباح للصائم», марха кхобуш волчун мегаш долу хӀуманаш. ХӀинца цхьацца долу хаттарш ду, нахана ца мега а моьттуш, мегаш. ХӀорш: «تأخير الجنب والحائض إذا طهرت الاغتسال إلى طلوع الفجر». Стага буьйсанна жанабат тӀедоьжна цунна. Юкъ зудчун царна ши марха доьссинчохь юкъаметтиг йина цо. Цуьнан Ӏуьйре хиллалц юкъаметтиг ма юй цуьнан. Юха лийча везаш вара-кх иза. Лийча ца луьйчуш, дӀавижина-кх иза. Ӏуьйра ламаз хан хилла. Ӏуьйра ламаз хан хилла. ТӀаккха иза Ӏуьйра ламаз хан хиллалц Ӏуьйренга вала йиш юй цуьнан? Марха лаца дезаш ма ву иза. Мархана нийят дина цо. Буьйсанна нийят дина, ша марха тӀаккха юкъаметтиг йина, дӀавижина и. Йо, Ӏуьйра ламаз хан хилла. Цунна хӀинца хӀума яа йиш яц, мала йиш яц, марха ду цунна. ТӀаккха шен лийча ваьлла иза. Иза мегаш ду цунна Ӏуьйренга вала, мегаш ду цунна лийча ца луьйча. Делахь а юкъаметтиг йинчул тӀаьхьа ламаз оьцуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дегӀан меженаш юьлуш хилла. ДегӀан меженаш ца юьлуш дӀавижар дезаш дац. Ламаз эцар бохург ду, и ламаз эцча ламаз карахь ца хуьлу, делахь а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша, шен доьзал царна вовшах кхаьчча, ша дӀавижа луучу хенахьа, хӀинца цунна санна атта хӀуманаш ма ца хилий, чу вахана душ кӀелахь лийча иза атта хӀуманаш ма ца хилла цу хенахь. Цу хенахьа цхьа чохь цхьа бога санна хӀума хуьлуш хилла, цу чохь луьйчуш ма хилла. Жим-жим, оккхул цхьа жим хи, диъ кана хи царна луьйчара иза. Цхьана кана хи царна, окхунна царна ламаз оьцура цо, окху диъанна царна лийча а луьйчара аьлла. Иштта хиш Ӏийнаш ма ца хилла исраф деш, хи кхоччуш, хи дӀакхаьчча массо а хьуна цигара декъера, массо а хьан дегӀ тӀаддичахьана ваьлла ма вуй хьо. ТӀаккха, амма Пайхамар дегӀан меженаш юьлуш хилла дӀавижале, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламаз оьцуш санна, ламаз оьцург, юьхь, куьйгаш, пхьарс, когаш била а буьлий, дӀавуьжуш хилла. Ӏуьйранна шен самавали, и луьйчуш хилла иза. Цунна хийла, цунна хӀусамнанаш дийцина ду, хийла Ӏуьйра ламаз хан хуьлар, и жанабатах волуш. Доцца аьлча, жанабатах волуш, хьо лийчина а воцуш, Ӏуьйренга вала мегаш ду-кх хьан марха багахь долуш. Ӏуьйра ламаз ма хиллехь, сиха хьайн луьйчуьра. Иза мегаш ду. Иштта зуда юй, зудчунна ламаз дан йиш йоцучу хенаш йоху. Иза хӀара хӀуманаш хӀунда дуьйцу аьлча, хӀара цхьа а цхьа вели, цхьа хӀума дац шуна хӀара хӀуманаш. Оцу хӀора хӀуманна шен хьукам ду хьуна. АллахӀан гергахьа, ахь и нийса ца дича хьуна къа а хир долуш. Цундела Ӏеламнахана АллахӀ Ӏазза ва Жалла тӀедиллина ду: «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب», шайна тӀе жайна доссийначаьргара АллахӀа ша чӀагӀо тӀедиллинера: «لتبيننه للناس ولا تكتمونه». Аша довзийтар ма ду нахана Делан дин, Делан ахкамаш. «ولا تكتمونه», къайлахьур ма дац. И хӀора хӀара хаттар Ӏамадар хьуна ял юхна хуьлуш. Вай Ӏамо дезаш хӀуманаш долуш, цхьа кхунах вели хӀуманаш а дац шуна хӀара хӀуманаш. ХӀара хӀора хӀуманна шен, хӀора хьукмах лаьцна цу кӀел дохуша асар йолу дела. ХӀара вайна хаа дезаш хӀуманаш ду шуна уьш. Зуда хьайд доху цунна хӀора баттахьа ламаз дан хан йиш йоцуш. Зуда ю-кх. Я доьзалхо вийначул тӀаьхьа, дукхахьолахь, 40 дийнахьа, дукхахьолахь зудчун нифас догӀу, цӀий догӀу. Оцу шина хен чохь ламаз дан йиш ма яц цунна, я марха кхаба йиш яц. ЦӀанъелла-кх иза. ЦӀанъелла иза. ТӀаккха цуьнга ша цӀанъеллачу хенахь, буьйсанна цӀанъелла-кх иза. Буьйсанна цӀанъелла иза. Ӏуьйренга яла йиш юй цунна лийчина а йоцуш? Лийча йиш ю. Кхунна долу хьукам, жанабат долу хьукам ду цунна. Ӏуьйренга яьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хилча бен ламаз дан тӀе ма ца доьжний цунна. Цундела Ӏуьйренга а йолий, ша лийчарича, ша ламаз дийр ду цо, ша марха дӀакхобур ду цо, ша марха кхобур ду цо. Иза зудчунна мегаш ду. ТӀаккха кхин далил хӀун дара, хӀинца дуьххьара, хӀинца шина хӀума мегаш ду элира-кх вай. Жанабат доьшуш волу стагана Ӏуьйренга кхаччалц лийчар дӀататта йиш ю, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц. Иштта зудчунна хьайд цӀанъелла зуда, цунна дӀататта йиш ю элира-кх вай. Цу шинна далил хӀун ду аьлча, дуьххьарлечун далила Ӏайшата далийна хьадис ду хӀара, Ӏайшата, Умму Салама, пайхамаран хӀусамнанош бу хӀара. Ӏайша, Умму Салама, радияллаху анхума. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Ӏуьйре тӀе ма кхочура цунна, иза жанабатех волуш шен доьзалх кхетта. ثم يغتسل ويصوم. ТӀаккха лийча а луьйчий, марха кхобура цо аьлла. И хьадис Бухари чохь, Муслим чохь далийна хьадис ду. Уггар Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа бух болуш долу, деана долу къамел дуй, Бухари, Муслим чохь ду. И ши жайна. ТӀаккха юха ижмаӀ ю цу хьокъехь ялийна. ИжмаӀ далийна Ӏелам наха Ӏуьйренга валахь йиш хилар. Хьуна жанабат яьлча ижмаӀ яьлла Ӏелам наха барт хилла хатта ду иза. Барт хилла хаттар ду иза. Ибн Ӏараби Малики мазхабехь волу, цо ялийна иза. Ибн Къудамас ялийна иза. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо ялийна иза, гӀийна болу масалах. ШолгӀаниг, хӀинца далил хӀун ду? Зудчун, хьайд долу зудчун, я нифас долу зудчун Ӏуьйренга яла лийча ца луьйчу. Иза цунна мегаш хиларан далил хӀун ду аьлча, диъ мазхабехь церан барт хилла хаттар ду иза. Далила, укх жанабатин къияс дина-кх цара. Цунах хьукм тардина-кх цара. Цхьаъ долу дела. Изза долу дела иза. Жанабатин мегаш хилча, Ӏуьйренга вала, цунна а мегаш хилар аьлла. И цхьа кхечун хьукм цунна тера ду аьлла, къияс дар дела, иза Ӏелам нах бен деш дац, аса хьайн лелош дац. ШолгӀаниг хӀун ду? Мегаш долу хӀума. Мегаш долу. Мадмадат вал истиншакъ. Баккхий кхарзар. Баккхий кхарза мегаш ду, мерчухий кхарза мегаш ду. Вай ца дийцар, дезаш дац бохуш. ХӀинца кху да. ХӀун бо, фи гӀайрил вуду боху ду цуьнан иза. Ала. Юбахьу лиссаими ал-мадмадату вал-истиншакъу фи гӀайрил вуду мин гӀайри мубалагӀа. Баккхий кхарза а мегаш ду, мерчухий кхарза а мегаш ду, ламаз оьцуш воцуш волу, ламаз оьцуш воцучу хенахь. Ламаз оьцуш воцучу хенахь. Боху хьажа. Юбахьу лиссаими мадмадату вал-истиншакъу фи гӀайрил вудуи, ламаз оьцуш воцучу хенахьа, мин гӀайри мубалагӀа. Дукха чӀогӀа а ца хьокхуш. То есть, доцца аьлча, юха хьо марха а долуш, хьо марха долуш волчу хенахь, хьо ламаз оьцуш волчу хенахь, цу чу чӀогӀа цу чу хьакхар дарий, иза дезаш дац. Амма ламаз оьцуш воцучу кхечу меттехь баккхий хӀума кхарза мегаш ду хьуна. Эцу меттехь обычно хӀума баккхий кхарза, мерчухий кхарза, ламаз оьцуш воцучу хенахь, кхечул хен чухьа, мегаш ду боху цара иза. Ламаз оьцучу хенахь кхарза ма кхарзий, меллаша кхарзар хӀума а дац боху ду иза. ЧӀогӀа кхарзар дезаш дац. Ламаз оьцуш а вац хьо. Эцу меттехь баккхий, мархий кхарза мегий меллаша? Мега боху цара. Юха дукха дийцина, дукха дийцича обычно, тилла. Юха дац деш цхьамма аьлла, хьажалахь. Ас хӀинца доцца олу шуна. Ламаз хьо марха долу стаг вуй, цунна баккхий кхарза, мерчухий кхарза а мегаш ду ламаз оьцуш воцучу хенахь. Баккхий кхарза меллаша, мерчухий кхарза мегаш дуй, мегаш ду. Маца дезаш дац цунна иза? Баккхий кхарза ламаз оьцуш волчу хенахь чӀогӀа ма кхорри цо, Бага хи кхарзар, мерчу хи кхарзари чӀогӀа кхарзар, тӀехвалар, иза мегаш дац. Ламаз оьцуш волчу хенахь а мегаш дац, и ламаз оьцуш волчу хенахь тем более мегаш дац иза. Цигахь хӀунда аьлча и дуккха чӀогӀа кхаьрчинчу хенахь и чоьхьа долу боху цара. Ламаз оьцуш хенахь миллишам кхарза дезаш ма вай иза, суннат ма ду иза. ЧӀогӀа кхарзара дезаш дац. Ламаз доцуш волу хан ю цигахь паргӀат миллиша бага хи кхарза, мерчу хи кхарза цхьа хӀума дац цунна. Оцу вопрос тӀе Ӏеламнехан ижмаӀ ю. ИжмаӀ ялийна волчарах Ибн Таймия ву, Дала къинхетам бойла цунах. КхозлагӀниг, мегаш долу хӀума: الاغتسال الصائم وتبرده بالماء. Марха ду-кх хьан. Хьуна лийча лаьа-кх, шелвалархьама. Марха кхобуш хьагвелла хьо чӀогӀа. ЧӀогӀа хьагвелла хьо. Вохвелла хьо. Арахь хи ду дохуш. Цу чу охьа лийча йиш юй сан? Лийча йиш ю. Макрух дуй, нежелательно дуй? Дац. Мегаш ду-кх. Хьан лийча йиш ю, хьан ца лийча йиш ю? Лийча, хьуна лийчинера аьлла хьуна, хьуна ца дезаш хӀума дац, лийча мегаш ду хьуна, ца лийча, лийча хьуна цхьа а къа яла а язуш доцуш хӀума ду-кх, мегаш хӀума ду-кх иза. Цхьаболчарна моьтту иза цхьа чӀогӀа, цхьа хало ницкъ бан безаш шайна, цхьа а ницкъ бан ца беза, хӀинца бан безаш ца хилара, вайн далилаш догӀур ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀа боху Къуръан чохь: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». Шуна аттаг дезаш ву ша, шуна халадаг дезаш вац ша. ТӀаккха Ӏайшас, Пайхамаран хӀусамнана, аьлла иза, радияллаху Ӏанха: «ما خير بين شيئين إلا أخذ بأيسرهما». Цхьана шина хӀуманна юкъахь Пайхамарга цкъа а, Ӏалайхиссалату вассалам, харжам байтам бацара АллахӀа, цо аттаг хьаоьцуш бен. «لولا أن أشق على أمتي», сан умматах хала хир дацара, вайх къинхетаме волуш хилла иза. Вайн аттаг дезаш хилла цунна. Цундела цо вайн хала дерг цо цкъа а диллина дац. Иза диъ мазхӀабехь хьан барт хилла ду шуна. Хьан марха кхобуш волчу хенахь, хьагвеллехь, вохвеллехь, хи чу кхоссина, хи тӀе хи а доьттина лийча йиш ю, хьан лийча йиш ю. Мегаш дуй, мегаш ду. Нежелательно дац? Не, дац. Мегаш ду. Я дезуш дац, я дезуш доцуш дац. Мегаш ду хьуна. Ӏайшатца, Умму Саламас дийцина хьадис ду, «نشهد», боху, «على رسول الله», тоьшалла ма до, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «إن كان ليصبح جنبا», Ӏуьйранга ма волара иза, «من غير احتلام». Ша ца боху хьуна, буьйсанна гӀенахь цунна цхьа зуда а гина, иштта лийча тӀедоьжна, иштта ца боху хьуна ша. Иштта а доцуш, иштта-м Ӏуьйранга ваьлча хьан карахь ма дац и. Зудчух кхета а кхетий, дӀавижара и боху цо. «ثم يغتسل», цул тӀаьхьа луьйчара и боху. «ثم يصوم», марха а кхобура цо. Иза маца ду? Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа ма ду иза. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул Ӏуьйранга волара и боху цо, лийча а луьйчара иза. ТӀаккха цо гойту хьуна, марха лаьттачул тӀаьхьа и луьйчуш хилча, жанабат цу тӀе доккхуш хилча, цул тӀаьхьа маьркӀаж хиллалц лийча йиш йолуш ву хьо. ШолгӀа, иштта пайхамар цхьа асхьабашкара деана ду, цо элира: «لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعرج», Ӏарж олуш цхьана юьртахь шена пайхамар гира, «يصب الماء على رأسه», шен тӀехула иштта хи дуттуш гира шена, «وهو صائم», марха дара цунна. «من العطش», хьагвелла вара и чӀогӀа, «أو من الحر», вохвелла вара и. Иза и деана хьадис мичахь далийна ду? И хьадис имам Ахьмада далийна, имам Маликс Муваттаа чохь далийна, Насаи чу далийна, шен Сунан Кубра олуш долу. Аса Ӏилманхоша даьхкина хьадис ду. Далла хьадис ду. Мегаш лийча, мегаш ду. ДоьалгӀаниг. «ذوق الطعام عند الحاجة». ДоьалгӀаниг мегаш хӀун ду? Яаман чам баккха хьо хьашт валахь. Хьашт воцучу хенахь вай дезаш дац элира иза, хьашт ву хьо, хьо яй тӀе гӀоттина ву, чорпа йоккхуш ву хьо. Или зударий бац чохь шен хӀума еш бу уьш, мархана кечам беш кхидерг. Марха дуьйцу бага а гӀоьттина, дуьррал тезар хьажа йиш юй цунна, хьажа йиш ю. Ну, кийра яхийта мегар дац. Юха бага хи а кхаьчна, бага цӀена еза. Ибн Ӏаббасигара дийцина хьадис ду, Делан Расул цунна дена: «لا بأس أن», цо элира Ибн Ӏаббасигара: «لا بأس أن يتطعم القدر», бах цо. Цхьа хӀума дац, яй буй, цунах чам, яй, ша яй кхехкаш чам баккхар хӀума дац. «أو الشيء», муьлхха хӀумах чам баккхар хӀума дац, аьлла цо. Иза Бухарис шен Сахьихь чохь далийна бах иза. Ибн Аби Шайбас далийна иза. ТӀаккха пхоьалгӀаниг, мегаш долу хӀума, мегаш долу хӀумаш дуьйцуш ма дуй вай. «القبلة والمباشرة لمن ملك نفسه». Зудчун бат яккхар, зудчун хьакхавалар ша сацалуш верг. Вай хьалха дийцарг, шен дегӀан лаам сацалуш воцург вац, дегӀан лаам хьалаболуш верг варий, цунна дезаш дац элира вай. ДегӀан лааман сацалуш верг вуй, я воккха хуьлийла, я сацалуш верг велахь, цунна мегаш ду. Зудчух хьакхавалар, цунна бат яккхар, кхидаккхар галдала ма дац боху цара. يباح للصائم, хӀинца ала там бу-кх, хӀинца хаттар дала там бу-кх. ХӀинца хӀунда йоккхуш ю? Зудчух хӀун дан хьекъалуш ю марха кхобуш, бат хӀун дан йоккхуш ю, кхидӀа хӀун ду, хӀун ду? Иза бохург дац, иза Ӏеламнаха дуьйцучу хенахь, ахь леладе бохург ма дац иза. И бохург дац иза. Оцу хӀуманна тӀе и хӀума дужий, ца дужий, хӀоранна ша дика ма ву иза, доьжжа, ца доьжжа дахарехь. И доьжча, хьукам хӀун ду, Ӏеламнаха билгалдоккхуш ду иза. И цхьаъ ду. ШолгӀа, умматта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетам ма хилий, шен доьзалца а дика хила, шен доьзалца а къинхетам хила, бохуш цхьанна хала хетча, цхьа хьоста кхидерг бохург ду иза. Цхьанна дог доьхна кхидерг хила, цхьа важа хила, хӀусамнана хьастаеш хила, кхидерг хила, иштта хьолаш хуьлу дела. Массо а хӀуманна Ӏеламнаха цхьа хӀума дитина дац, ما تركوا شاردا ولا واردا, олу цара, إلا ذكروا لها حكم. Цхьа а хӀума дитина дац, деддерг, доьжнарг хьукам лехний бен цунна. Шайн АллахӀа тӀера чӀагӀо йолу дела, шайга хьаэцна чӀагӀо йолу дела Ӏеламнаха. Цундела вай гӀуллакхаш ледара хир ду, вай Ӏеламнахага ладугӀуш дацахь. Вай гӀуллакхаш дика хир ду, вай Ӏеламнахага ладугӀуш далахь. Ӏеламнаха, вайга Ӏеламнахага хатта ма аьлли: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайн ца хаьа, Ӏеламнахага хатта. Ӏеламнахага хатта. Ӏеламнахага хӀунда ца диллира цара шайна юкъе даьржачу хенахь аьлла, бехк баьккхина аят ду деана. إذا جاءهم أمر من الخوف، إذا جاءهم أمر من الخوف. Ниса деана сура чохь. أذاعوا به, цхьа нахана юкъа даржадо цара иза. Ӏеламнахага ца дуьллуш, элар, бахар бохуш дан. Иза Ӏеламнахага цара диллинехьара, царна цунна хьукам хуур ма дара, тахана ду-кх иза. Тахана цхьа юкъа муха хӀума де мегаш дуй дац, блогерш дуьйцу, кхечара дуьйцу, кхечара дуьйцу, Ӏилма хьожа кхетта боцучара дуьйцу. Ша. Даже хьекъал долчара ца дуьйцу, цунна хьекъал кхочур дара ша и дийца ца дезий. Делахь а дуьйцуш берш шорта хуьлу-кх. Цунна Ӏеламнахага вай ладугӀуш хилча, вай хьала, вай цӀанлиг цӀа вайна юкъахь питанаш хир дац. Вай цӀанлиг цӀа хьарам цӀийш Ӏенор дац. Вай мегаш доцу хӀуманаш лелор дац. Вай зуламаш дийр дац. Вай дахар хаза цхьана эшшарехь хир дара Ӏеламнахага ладугӀучу хенахь вай. Царна дуккха хӀума хаьа, дуккха хӀума дойзу, хӀума дожа а дожале хаьа царна. Дуккха хӀума Дала боху, пайхамар боху, иштта массо а дика дахар кегош хьабохуш болу дела. Хьо сакъоьруш волчу хенахь, хьо садоӀуш волчу хенахь, хьо вижина волчу хенахь, уьш Ӏилма Ӏамош лелла. И диъ мазхӀабехь церан барт бу иза, зудчун бат яккха мегар, цунах кхета мегаш ду, шен дегӀан лаам сацалуш валахь. ШахӀват меттахдаьлла, генавер воцуш и валахьа, цунна мегаш ду. ТӀаккха далил хӀун ду аьлча, Ӏайшас дийцина хьадис ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم. Цо бат йоккхура ша марха, шен багахь марха долуш. ويباشر وهو صائم. Иштта, иза шен зудчуха хьакха а лора иза. Хьекха а лора аьлча нийсо хир ду. И хан дош еанчу хенахь дечу Ӏарбо маттахь للدوام والاستمرار олу цара. وهو صائم، ولكنه أملككم لإربه, баха цо. Имма шух уггар шен дегӀан лаам сацалуш верг вара и, баха, шу иштта дац бохург ду цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъа зуда ялийначу хенахь, хаза зуда хилла и ялийна, керла зуда ялийна йолчу чу ваханчу хенахь, тӀаккха оцу хӀусамнанош Ӏехана хилла баха иза. И хаза йолуш шайн ла ца делла, иштта алалахь аьлла. أعوذ بالله منك алалахь аьлла. АллахӀца ларло со хьох аьлла. Иштта алалахь, цунна хазахетахь аьлла, кхухара. Цхьаммо шиммо подговорить дина. ТӀаккха ша диканиг олу моьттуш, иштта أعوذ بالله منك аьлла, герга воьдучохь, Делаца ларло со хьох аьлла. Юха а ваьлла, لقد استعذت بعظيم аьлла. Хьо ларъелла хьуна сийлахь волчунца аьлла цо. الحقي بأهلك. Хьайн гергарчу нахах дӀакхета аьлла. Хьайн цӀа гӀо аьлла, дӀайгӀайтара цо. Цунна иштта хӀума аьлча, важиб дацара, цунна йита а дац, кхидерг дац, ша хӀун олу ца хууш аьлла, олу Ӏелам дац цхьаболчара. Цхьаболчара иштта дийцарчун кхин аура а дуьйцу. Доцца муха далахь цо аьллачул тӀаьхьа Ӏадитинарг цо иза. Иштта вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Массарал могушалла ган вара, массарал шен могушалла сацалуш ган вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а хӀуманна тӀехь кхочуш хилла иза. И хьадис имам Муслима далийна ду. Ял гӀолла мегаш долу хӀума хӀун ду? التطيب وشم الروائح. Хаза хьожа йогӀуш хӀума тоха а мегаш ду хьан марха долчу хенахь. Хаза хьожа йогӀуш хӀума ю, цунах хьожа яккха а мегаш ду. ТӀаккха Ӏилманхо аьлла, дукха тӀех долу цхьа гӀуллакх, деттанаш далахь, я дукха чӀогӀа болу кӀур бац, цунна цхьа ощутимый цхьа хӀума цунна долуш, доцуш ца хилчахьана бац цара. Цхьа тӀе осадок уьш, цунна цхьа жирм олу цара, цунна жирм бохург ду, муьлхха хӀума цхьа тӀе осадок уьш, цхьа хӀума цунна дацахьа. Я кӀур, чӀогӀа детта ду иза, хаза хьожа тоьхча, цхьа хьожа яьккхинчу хенахь, иза цу чуьра цхьа хӀума хьан кийра эккхар йолуш елахь, я кхидерг делахь, иза дезаш дац аьлла цара. Иштта и бахур кӀураш дукха чӀогӀа кӀур Ӏарбоша кхузахь хӀу даш чумах итт а лоцу, кӀел хьалайоьхуьйту цара и кӀур. КӀай дукха чӀогӀа и кӀур балахьа, иза дезаш дац боху цара. ХӀинца вара сигарка. Сигаркун мегаш яц. Сигаркан кӀура кийра а буьйду, цу чуьра никотин охьа ма дуьллий цо. То есть цунна жирм ю боху цара. Цунна цхьа физически цхьа тело ду боху цара. Цо охьадуьллуш. Иштта хӀума мегаш дац, хьожанаш яха, хӀума дан. Цо марха дода герга ду боху цара. Амма иштта доцучул хаза хьожа йогӀуш хӀума духи далахь, я хаза хьожа йогӀуш далахь, миск далахь, кхин далахь, тоха а мегаш ду, цунах хьожа яккха а мегаш ду. Цуьнан далил хӀун ду аьлча, сивакан хьокъехь даьхкина долу хьадисаш ду боху цара. Сивак хьакха мегаш хилча, цӀанлуш хилла, иза долу хьукам ду боху цара. ХӀа, ца боху дера. Ва лайса, ну, далил дац боху цара и духа аьлла. Цунна и ду боху. И ворхӀалгӀа мегаш долу хӀума ду истиъмалу соими лиссивак. Марха кхобуш волчунна сивак хьакхар. Суннат ду я, мегаш ду я, мегаш дац? Мегаш ду. ХӀинца окху жайна яздинчо, дуккха Ӏеламнаха магийна бац, цо иза Ӏуьйранна хьакхахь, дийнахь хьакхахь, делкъамаза динчул тӀаьхьа хьакхахь, массо а метте хьакхара мегаш ду боху жайна яздинчо. Делахь а Ӏеламнеха делкъамаза динчул тӀаьхьа иза ма хьакха аьлла Ӏеламнах бу. Дезаш дац. Хьарам ду ца боху цара, дезаш дац боху цара. ХӀунда иза хьадис дац, لخلوف من فم صائم أحب إلى الله من ريح المسك، أطيب أزكى إلى الله من ريح المسك. Догар марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа Аллахьан Ӏазза ва Джалла мискел хьожал хаза хета аьлла. И хьожа дӀа ца яккхийта, цхьацца болу Ӏеламнаха делкъамаза динчул тӀаьхьа иза хьакхара дезаш дац аьлла. Ца хьарам ду ца боху, ца дезаш дац боху цара. Цхьацца болчу вукхара боху, акхара, хӀан-хӀа. И хьадис отметить цунна нийса ца догӀу. Хьожа, иза сивак хьокхучу хенахь, церг чу кхийнарг дӀайоккхуш ю а боху цара. А цигахь хьадисехь юьйцуш йолу хьожа иза кийрара йогӀуш ю аьлла, йогӀуш ю боху цара иза. Мацаллина йогӀуш ю иза. А багахь дерг иза цӀано езаш йолу бактериш иза, цундела цара сивак хьакха, зуда щёткица йила а магадо цара иза. Къаьсттина ШафиӀи мазхӀабехь делкъамаза динчул тӀаьхьа дезаш дац церан. Ӏимритичо байташкахь ма-аллара: سن السواك مطلقا لكنه للصائم بعد الزوال يكره. Сивак хьакхар суннат ду массо а хенахь. Къаьсттина марха долуш верг вуй, и воцург. Цунна делкъамаза динчул тӀаьхьа, цунна дезаш дац цунна. Кхечахь массарна суннат ду хьуна аьлла. И мегаш хилара сивак хьокъехь даьхкина хьадисаш ду боху цара. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. ХӀора ламаз дӀа ма кхуьтту, сивак хьакха эр дара ша шен умматана боху цара. Царна хала хир дацахьара. Царна хала хир долу дела тӀе ца диллина ша. Сивак хьакхара мегаш ду боху. استعمال الصائم معجون الأسنان. Иштта вай хьалха сивакера долу хьукам даладо кхо, цергаш йилар. Цергаш йила мегаш ду боху цо, иза кийра ца яхийтичахьана, кийра яхийтахь ларвелчахьана, дуккха Ӏеламнаха, укх заманчохь болчара дукхачара, цара магийна иза مجمع الفقه الإسلامي ю, совет, Исламский совет по фикху яц, цара магийна боху. ИссолгӀаниг мегаш дерг хӀун ду? Делахь кхунна хьукма, зудчун пасти, цергаш йила делкъамаза динчул тӀаьхьа цхьацца болчара дезаш дац, оха жайна яздинчо, хӀара я гӀовш тоьхначара дезаш ду, мегаш ду боху цара. ИссолгӀаниг мегаш хӀун ду? Марха долчун. الاكتحال. БӀаьргаш гондахь суьрма хьокхийла цо, зудчун туш хьокхийла цара. Иза хьакха мегаш ду, хӀунда аьлча цо марха ца дохадо боху. Иза бӀаьргаш чухула чоьхьа, яа чоьхьа йолуш меттиг яц и боху. цига ша чоьхьа ерриг кӀезиг хӀума ю боху. Цара цо дохур дац боху. Кхин хӀума до цара. БӀаьрг чу каплиш туху вай, бӀаьрг чу зрение цомгуш болу кхидерг. Цара бӀаьрг чу каплиш цара а ца дохадо аьлла, иза мегаш ду боху цара. Иза Абу Хьанифатан мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь цара дохуш дац боху бӀаьрг чу. ХӀума хьакхар а ца хуьлу церан, бӀаьрг чу капли тухур церан цхьа а хӀума дац. Мегаш ду иза. Нежелательно дац, мегаш ду боху цара иза. Къаьсттина хьо хьашт валахь. ТӀаьххьара вай мегаш долу хӀума, 11 долу хӀума ду, استعمال قطرة الأذن, лер чу молха тохар. Лер чу молха тохар, иза мегаш ду, хӀунда аьлча цу чу валани иштта чоьхьа далар меттиг яц боху цара. Легаш хӀума чоьхьа йолуш хӀума меттиг яц боху цара, лер чу валан дерг. والله تعالى أعلم. И шадолу хӀуманаш вай дийцар, 11 мегаш долу хӀума а дийцар вай, пхиъ, ялх мегаш, дезаш доцу хӀуманаш а дийцар вай. ТӀедогӀучу дарсехь марха кхаба дезаш долу марханаш дуьйцур ду вай, марха кхаба дезаш доцуш долу марханаш дуьйцур ду вай, марха кхаба хьарам долу меттигаш а дуьйцур ду вай. Дала мукъалахь тӀедогӀучу дарсехь. والحمد لله رب العالمين. Хаттарш делахь жоьпаш лур ду вай. Хаттарш, юха тӀаккха олу, хаттаршна жоьпаш лучу хенахь вай фатваш луш дац шуна. Фатваш Ӏеламнаха луш ду. Иза баккхий Ӏилманчаш генаваьлла хила веза фатва дан. Делахь Ӏеламнаха жайнаш чохь аьлларг, Ӏеламнаха делла долу фатваш шуна гочдарий, и болх бу шуна, кхин со даьккхина хӀума дац. Вайн цхьа хӀума хаьа аьлли, цхьа даккхий хӀумаш хаьа аьлли, Ӏаш дац. ХӀунда аьлча Ӏилма доккха ду, цунна дуккха хан еза, Ӏеламнах хила гена ду вайн. Делахь иза бохург дац хӀума Ӏамийнарг дӀа ца дуьйцуш, ма Ӏе боху, къаьсттина хьашт дуккха ду нехан, хаттарш дукха ду. Оцу чохь луш долу хаттарш царна го хьуна, мел уггар элементарно долу хӀуманаш а нахана дойуш ца хилий. Хаттар до. Тайп уггар цхьа мо этар, иштта хаттар, муха хуур дац иштта хӀума алар, хьо цец ца олуш хӀума ду, дала цец вала доьшуш хӀума дац. Уггар элементарно хӀуманаш хаттар ло нехан. ТӀаккха цхьа хуург жимма цхьа хӀуманаш гӀовш еча, цхьа хӀуманаш леладо-кх вай. ЛадугӀуш хӀума. Хьонкий самарсекъ биъна, маьждиге вахарх хьахдийна боху, чӀогӀа вежаршна новкъа догӀуш хӀума ду боху. Иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «فلا يقربن مسجدنا», аьлла. И шиъ биъна верг вай маьждиган ванна а герга ма вогӀийла аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болчу хьадисангахь. ТӀаккха «الخبيثين» аьлла меттиг а бу. Иза ши ормат дуй, боьха ши ормат аьлла. Ши растение, хабис, боьха боху цунна ду-кх, боьха боху цхьа иштта маьӀна ца долу цунна, хьожа гӀо йолу боху ду цунна иза. ТӀаккха цхьана дийнахь яам Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьалха яам хӀоттийна хилла, сахьабаш чу кхайкхинчу хенахь. Цо цу яам хьажа, цу юкъахь хӀун ю хаьттара цо, хьожа шена хаа еллачул тӀаьхьа. Царна юкъахь иштта хьоха хаа хӀума хилла цу юкъахь. ТӀаккха цо ца йиъара иза. ТӀаккха ца йиъча, вуьш сахьабаша юхакхетта хилла. ХӀан, шуна яа мегаш ду, аьлла цо. «فإني أناجي من لا تناجون». Аса къамел деш, аса къамел до, аша къамел ца дечаьрца, маликаш, кхидерг, кхидерг цхьацца хуьлийла иза. ТӀаккха Пайхамар массо а хенахь тахӀажжуд деш ма хиллий. ТӀаккха «إن الملائكة تتأذى مما يتأذى به بنو آدم». Адам беран ца деззарг маликашна ца деза, царна новкъа дерг царна новкъа хуьлу аьлла. Цундела маьждиге ваха мегаш дац. Самсекъ биъна, я хох биъна, я хьонка биъна церан хьукам. Цхьаъ ду церан хьукам. ХӀунда аьлча ахь цигахь бусалба нахана зе ду, ахь цига хушуӀ дӀайоккху. Ламаз тӀехь уггар чӀогӀа ларъеш йиш ю хушуӀ ю. АллахӀан ойла тӀехьа, Делах кхерар. Хьан уллехь иштта хьожа хилча, стагана цунна новкъарло хуьлу, цунна дискомфорт хуьлу. Ламазе хӀун дина водар, араваьлла дӀагӀур вара те аьлла, хьол тӀе ваккхаш Ӏибадат дан веана стага, цу Ӏибадатах вон во Ӏайса. Иштта маликашна адамашна хуьлуш, новкъа хуьлуш дерг царна новкъа хуьлу, иза мегар дац, иза беана. Амма вайна баа мегаш ду иза, вайна баа мегаш ду иза. Баа мегаш ду. Ламазе ваха везаш волчу хенахь мегар дац. ХӀинца хьо маца пхьуьй ламаз дича ахь буур ахь иза. ТӀаккха кӀезиг хан ю-кх иза. Вай къаьстина вай нохчийн жиргалнаш иза и доцуш вай йиш яц. Делахь хьо нах болчу ваха везаш валахь, маьждиге ваха везаш, хьо Ӏуьйра ламаза маьждиге ваха везаш валахь, тӀаккха буьйсанна биъча а даже дика ца хуьлу иза. Дика, и хьожа дӀаяккха цхьа агӀо лело езар ю-кх ахь. Иза цхьа тайп-тайпана хӀуманаш леладо-кх, укроп ду и, кхин ду и, кхин ду и. Хьайна далуш дерг шадерг дан деза-кх ахь. ХӀунда Ӏуьйра ламаз маьждиге ца вахча вер ма вац, хьо буьйсанна хьан паргӀат жиргалнаш дан йиш йолуш ву. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Марха долуш цергаш тоян мегаш дуй боху? Цергаш тоян бо, тояйта, тоян бо мегаш ду. Делахь и маха тоьхча, духий ца духий аьлла, вай хӀинца хьалха дийцара. И маха, наркоз декхий, и маха тоьхча, укх заманчохь бу дукха Ӏеламнах ца дохадо иза. Ахь церан маха а тоьхна паргӀата таг лечить де мегаш хуьлу церан укх заманчохь болу дукхачара. Амма, ас Ӏамийна долу Ӏилманца маха ахь питательный балахь, бацахь, мышца тоьхна болу, внутренний балахь, цо марха дохадо аьлла мазхӀаб тӀехь ву со, аса массарна ду иштта де ца боху ас. Иштта долчу марха духар ду, цунна тӀехь тӀекхобур ду-кх цо, иштта мазхӀаб тӀехь валахь. Амма мегийнаш буй, ца ду аьлларш буй, бу. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Бехказло йоцуш суннат марха дохийча хьал муха ду боху? Бехказло йоцуш суннат марха доха мегаш дуй аьлча, мегаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а вогӀий, шен хӀусамнанашка олуш хилла цо. Вай, яа хӀума юй чохь олий. Цара ю аьлча, юура цо, яцахь, тӀаккха сан марха ду-кх олий, тӀаккха шен марха дӀакхобура цо. Цундела Дала къамас хан хилли, ахь хӀума йиъна яцахь, хьан суннат марха кхаба йиш ю. Иштта хьан марха лаьцна лахьа а дода. Делахь Ӏеламнехан хьан къовсам болуш хаттар ду иза. Суннат Ӏамал ярий, суннат ламаз хуьлийла, суннат марха хуьлийла иза, иза дода мегий, ца мегий аьлча, къовсам бу церан. Дукхахболу Ӏеламнаха, вай хӀинца дийцина, оцу хьадисана тӀе а тевжина, цара дода мега боху иза. Цара ваджхӀу далала олу цунах. Оцу хьадисехь, гойна цо марха дарий, цо доха ма диний боху цо. ТӀаккха вукхара Абу Хьанифас боху, хьан далил ду цо дохийнера аьлла. Далил, аьлла, хьадис сарихь дац боху цо. ХӀунда аьлча суннат мархана вайна ният дан мегаш ду, делкъаза цо хӀума йиъна вацахь, делкъа ламаз хан хилли, цо хӀума ца йиънехь ният дан йиш ю. Цигахь хиллехьара, цо хиллехьара яа гӀерташ вара иза, яа ма йоцу дела, эцу меттехь дина цо ният боху цо. Хьалхе ният дина хьан веанера аьлла хӀун далил ду хьан боху цо. ТӀаккха, хӀунда цо, тӀаккха со марха ду-кх, ма оларий цо боху цара. Иза, и цхьаъ дуй, шолгӀа, Абу Хьанифас, Дала къинхетам бойла цунна, «Ва ла тубтилу аъмалакум», аьлла цо, шайн Ӏамалш йо ма е. Да, изначально хьуна тӀаьхьа дацара и марха кхабар хьуна суннат дара. Иштта суннат ламаз дан хьуна тӀаьхьа дацара. Хьо дӀаволавеллачул тӀаьхьа Ӏамал чекхъяккха еза боху цо. «Ва ла тубтилу аъмалакум», шайн Ӏамалш ма йохае ма аьлла. ТӀаккха вукхара боху жумхӀурш. «Ва ла тубтилу аъмалакум», цигахь бохуш дерг, иштта ма дац, иштта дац цигахь маьӀна боху цо. Рияъ царна хуьлийла, ахь елла хӀуманна тӀехтохар царна хуьлийла, иштта агӀор бохург ду иза, ма йохае бохург. ХӀара йохае мегаш ду, оцу хьадисо ду деана аьлла, иштта Ӏеламнаха къовсам болуш ду, доцца аьлча ду, кхаа имамо, суннат ламаз делахь, суннат марха делахь, доха йиш магадо-кх цара. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Если человек совершал грехи на протяжении трёх-четырёх лет и после оставил этот грех ради Аллаха и покаялся, будет ли он наказан за эти грехи в жизни и в ахира? Иншааллах, не будет. Потому что Аллах говорит в Коране: «Кул я ибади аллазина асрафу аля анфусихим ла такнату мин рахматиллах». О мои рабы, которые были несправедливы к себе, не отчаивайтесь милости Аллаха. Поистине, ибо Аллах, всепрощающий, прощает все грехи, все грехи. Цундела аьлла Ӏеламнаха. То есть, тоба дича, Аллах геч ца деш, къа дан а дац. Тоба дича, ширкан гечдеш ду. ХӀокху аятана тӀе а тевжина. Амма тоба ца дича, ширкан геч ца до цо, «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Кхидолчу кхиношна тоба ца дича геч долуш вуй, تحت المشيئة, АллахӀ лааман кӀелахь ду-кх уьш. Цо даггара тоба дина, цо лохкаваьлли иза. И ширк тӀехь любой къа цунна, иншааллахӀ, АллахӀа геч деш а ду, терзан тӀе дуьллуш а дац. Вай АллахӀ хьалха жоп луш дац вай, цо ша геч дийр ду боху цо иза. АллахӀ шен къинхетаман дог ма дуьллийлаш, ша массо а къиношна геч деш ву шуна. Тоба динчул тӀаьхьа аьлла Ӏеламнаха, иштта маьӀна долу цигахь. Амма кхидолу къинош дуй, ширкан геч ца до ша тоба ца дича, ширкан тоба деза. Кхидолу къиношна, ахь тоба ца дича, хьуна геч дан йиш йолуш ву-кх, мел даккхий къинош ахь хьаьрчинехь. Хьуна Ӏазап ца деш, хьо къинхетам бина, хьо ялсамани чу вахийта йиш йолуш ву-кх иза. Цундела стаг мел дукха къинош хьаьрчинехь, иза цо Делан къинхетаман дог ма дилла аьлла АллахӀа цуьнга. АллахӀ Дала боху хьоьга, Делан къинхетаман дог ма дилла. Ша массо а къиношна геч деш ду. Цхьаболчу ган шайтӀа васвас до, Ӏаьккхара, дӀадаьллара шадерг со, хӀуъа дича а со нийса лур вац, ас дукха къинош хьаьрчина, со хӀара дуьне дӀа а деана, дӀавер ву, ас эхартан ойла а йийр яц ас бохуш, лелаш берш буй, хьо чӀогӀа тилавелла хьуна. ХӀара мел дуьне дуьззина хьо къинош дахьаш вагӀахь, цу юкъахь ширка а хилахь, ахь тоба динчул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна, хьадис къудсехь ма дац, оццул дуьхьал цунна геч деш вогӀур ву-кх ша боху цунна, диканаш дахьаш. Цундела дог дилла мегар дац Делан къинхетамах. Мел дукха ахь къинош хьаьрчинехь. АллахӀ хьокъехь дерш, АллахӀ геч деш ду, нехан хьокъехь дерш, эс метта Ӏеламнехан къовсам бу. Аца наха, ахь цаьрга цхьа хӀума хьаяккхинехь, иза дӀаелла, нехан хьокъехь дерг дӀадала деза. Ахь цхьаьна цхьаъ вийнехь, церан хьан чӀир хьаекха бакъо ю. Ахь иман диллинера аьлла, хьо кӀелхьарволуш вац. Имам Малики мазхабехь, ШафиӀи мазхабехь. Имам Ахьмад вукхара шадерш геч ду боху. Бакъ тоба дина стаг тӀевеанехь, и караваллиш ша тӀевеана валахьа, цунна массо а къиношна геч деш, цунна хӀума доьхуш дац, цундела асхьабаша, и Ибн Жарир ТӀабарис тӀечӀагӀдо, Ибн Касирс тӀечӀагӀдо, ша ШафиӀи мазхабехь волуш а. Сахьабаша хьаддул хьироба йина болу нах бац, разбойникаш буй. Уьш, догара, карабахкале хьалха тӀебаьхкинчул тӀаьхьа, тоба тӀебаьхкинчул тӀаьхьа царна чӀираш дӀаекъа меттигаш бац боху цара. ЧӀираш дӀаекъа меттигаш бац боху. Муртад нах буй, догара, нах буй уьш, пайхамар асхьабаш дуьхьал тӀемаш бина болу нах тоба динчул тӀаьхьа, тоба дина, карабахкале. Уьш тӀебаьхкинчул тӀаьхьа, уьш къобал ца дина меттигаш ма бац боху царна. والله تعالى أعلم وأحكم. Ша имам йолуш, шена тӀаьхьа хӀуттучун нийса хиджаб ца хилча, я шена тӀаьхьа ма хӀотта, я хьайна тӀе нийса хиджаб тилла ламаз даллалц мукъане а. Хьан бакъо яц иштта къамел дан. Хьан бакъо яц. Цуьнга хьажал дӀакъовла деза, иштта дӀакъовла иза а дона, тӀе хӀума юха еза аьлла, хьан бакъо ю. Амма хьо цунна тӀаьхьа ма хӀотта, иза хьуна хьан ламаз дуй, ахь хьо цунна цхьа ответственность яц хьуна тӀехь. Цунна шен ламаз ду, хьайна хьайн ламаз ду. Гойн аша, и хӀуманаш дуьйцу, аша къахкабо. Адамаш, хьажим хьикмат хила ма дезий, даӀват дечу хенахь. Я хьан дӀакъовло къовла ма езара, я суна тӀаьхьа ма хӀотта. Иштта, хьамина шуна иштта, и дин дийца. فبما رحمة من الله لنت لهم. АллахӀ хьоьх къинхетам хьайх бар бахьана долуша, хьо кӀеда хилар царна царна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо хилнехьара шога, кӀоршаме волуш, чӀогӀа дог долуш, хьуна гоннахь дӀабойдар хир бара уьш. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Ахь Делан дине кхайкха хьикматца, мудро. والموعظة الحسنة، وبالموعظة الحسنة. Хаза гӀиллакх, хаза хьехаршца. Хаза хьехар де. Цхьаъ еана суна. Ша, иштта цхьа Къуръан доьшура ша, массо а гӀайна дӀайижале, ша цхьа сурат доьшура ша баха. ТӀаккха иза гӀалаташ дуй шена хаьа шена. ТӀаккха Къуръан хьоьхуш йолчун аьллера ша иштта доьшу аьлла. ХӀан-хӀа, гӀалаташ доху, хьуна иштта деш хьуна мегар дац, хьан къа хир ду. Ма деша. Луча хьан Къуръан деша Ӏамаде кхидиг даьлла. Иштта олуш ма ца волу. Иза лартӀехь дӀакъовлаелла яц иза. Цунна ахь дуьйцу хӀуманаш хаа а ца хаьа, ахь цхьа Ясин доьшуш хилла цо хӀора буьйсанна. Шен жима йолуш цхьаммо Ӏамийнарг дешах цо, ахь иштта къахкеш ма ца хуьлу иза. Иза олар тӀе дӀакъовлийла яц, цунна хаа дезаш хӀинца дукха хӀуманаш ду. Хьо яхана уггар цхьа ген кхойдан хьо. И проблема яц, вайшимма нисса ма хьадийр ду, хьайола аьлла хаза, цунна хьаялийна, хаза аята а дуьйцуш, дӀакъовлийлар а дуьйцуш, кхидерг ду, цунна хьехар а дай, хьан тӀе а озий, марзъей, цунна и шадерг Къуръан хаза а далийти. ТӀаккха жим-жим, жим-жим, хьажа кху меттехь иштта хӀора дийнахь Къуръан доьшуш хилча хаза деша деза. Муххале а ахь цуьнга аьлларг-м хьадис, пайхамар хьадисана дуьхьал догӀуш хила там ма бу. Къуръана, масалул хьафизи, масалул, хьадис дицдела со, Къуръан дика деша а хууш верг, говза а волуш цу тӀехь. فهو مع السفرة الكرام البررة. Иза АллахӀ вахьйи дӀасалелаш долу маликаш дуй, цаьрца цхьаьна хир ву иза. Говза а волуш Къуръан доьшуш верг. Амма тиссалуш хала доьшуш верг вацара, иза فله أجر, цунна шозза ял хир ю аьлла. И къахьегар ял хир ю цунна, и дешар ял хир ю цунна аьлла. Шен тасаелла цхьа хӀума дан гӀерташ, шен цхьа муӀаминиг йоьллуш ма ю иза. ТӀаккха ма е. Хьаяле, чу а кхайкхий, хаза, цунна Къуръан деза а далийти, вайшимма нисса ма хьадийр ду, ахь ма деша ма, ахь деша, хьайн далуш дерг де хӀинца. Дала мукъалахь ял хир ю хьуна. Делахь вайшимма жим-жим нисдийр ду аьлла, иштта деш ма хуьлу. Ма кхахкабе нах. Вай Ӏилма Ӏамочара, вай гон, гӀуппа дӀаӀовле хуьлу, примерно, аьлларг суна хаьа, я дӀаӀовло, я суна тӀаьхьа ма гӀотта. Ахь и аьллачул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа хӀуттур ю иза, и араелла дӀагӀур ю-кх. ТӀаккха и пайда бу-кх ахь беш берг. Ахьа чу яьлла аккуратно, ламаз дайта, дика, дика, иштта ца йиш дӀаӀовла, АллахӀа Къуръан чохь иштта аьлла, пайхамар суннатехь иштта аьлла, ламаз Ӏелам нах къобал ца хуьлу бала аьлла. Цхьа хаза ала, хаза аьлча, طالما استعبد الإنسان إحسانه, аьлла, шаӀир ма аьлла. Адам муьтӀахь деш дерг шен дика хилар ду аьлла. Дика хила ма веза, кӀеда хила ма веза. Декъалволчу АллахӀа лойла вайна и собар. والله تعالى أعلم وأحكم. Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу суннат ламаз, молла кхайкха дӀа ма волавелла, дӀахӀотта мегаш дуй боху, я кхайкхина валлалц сабар деш гӀолехь ду? Юха ала хаттар. Ӏуьйра ламаз дале деш долу суннат ламаз дуй? Хьалхара. Хьалхара. Молла кхойкхуш волуш, молла кхайкха волавелча дан мегаш дуй боху, я молла кхайкхина валлалц сабар дан деза? Собар дан деза, хӀунда аьлча пайхамар хьадис ма ду де, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. Шен азан деш муэззин хезча, цо олуш дерг ала аьлла. Цунна тӀаьхьара олуш хьо, ала, Аллаху акбар, Аллаху акбар аьлча, Аллаху акбар, Аллаху акбар аьлла, дӀавоьдуш ма вуй хьо цунна царний. Цул тӀаьхьа и азан дина ваьлча, тӀаьхьа доӀа ма дуй цигахь дан дезаш. Ша дон дита-дитан, хьан основе ма дита иза. Амма хьо цхьа, ца гӀулла цхьа автобус тӀехь, кеман тӀехь, аэропортехь тӀаьхьа висина хьо вуьйцуш валахьа, эцмахь Аллаху акбар аьлла, хьан риск, хьан ламаз дина, хьайн фарз ламаз дӀаэккха гӀерташ валахьа, тӀаьхьа вуьйцуш тӀехь. Хуьлу-кх рейсна тӀаьхьа вуьйцуш аэропортехь. Эцметтахь ша ду, хан йолчу хенахь ма де иштта. Иза суннатан дуьхьал догӀуш ду. Суннат тӀехь дерг дан деза вай ша дерг. عليكم بسنتي. Шуна сан суннат лардар ма ду тӀехь. والله تعالى أعلم. Пайхамарс аьлла-кх. Йохка-эцар лелош валахь, тӀейухум хуьлийла и, я берийн игрушка хуьлийла боху. Цу тӀехь са долу хӀума хилча, и санна йолу хӀума йохка-эца мегар дуй боху. Йохка-эца мегаш дуй, делахь, иза хӀуманаш, тӀехь долу са долу хӀуманаш лелар. Иза чӀогӀа дезаш дац-кх иза. Цу тӀехь баккъалла цхьа са долу хӀума елахь, иза маликаш чу а ца догӀу цигахь. Юха иштта хӀума, сурт долу хӀума, иза хьарам ю, хьадерг ду. Иза ма хуьлла, и хӀума ца дан хьажа веза хьо. И хӀумаш ца йохка хьажа веза хьо, хьайн далуш дерг. Делахь а цхьа муха эр дара иза, цхьа явно чохь са а долуш, цхьа цициг, жӀаьла, полный дерг дац, иза и мегар дац, иштта хӀума йохка мегар дац. Амма цхьа ах дегӀ дерг дирий, цхьа Ӏеламнаха цхьа къовсам болу дог хӀуманаш дан, эцу меттехьа, кхин цигахь макрух хир ду, нежелательно хир ду. Иштта хьажа веза, цу хӀуманга хьажа. والله تعالى أعلم. ХӀокху чохь луш хеттарш ду ингаляторх лаьцна, тӀаккха марха дохарх а, дуккха а долу. Аса массо а хаттаршна вай шадерг дийца а дийцина, жоьпаш а делла, вай YouTube канал чохь публиковать деш лекцеш ю шуна. Цу чу а девлла, мархи бутт болабалале аша кечам бина хьовсийча дика хир дара, хаттарш юха-юха а ца луш. Иштта юхалуш дерг тӀехвала. Вай шуна жоп делла, тӀаккха хан кӀезиг ю вай. Вай канал из, цун чохь трансляцеш йолу канал ю, цу чохь и хаттаршна жоьпаш ду шуна хӀора урок чекхйолчу меттехь. Хаттар ду. Стаг вайна ву, велла бохуш ву. Амма гина адам дац велла аьлла. Цунна тӀера Ӏумрат дан йиш юй боху. Да, цу тӀе дан мегар ду аьлла хета, хӀунда аьлча я велла валахь, я шена тӀе далур долуш вацахь аьлла ду, вайна валахь. Цунна тӀера цигахь Ӏеламнаха олу, кхин шина декъе доькъу цара. Вайна волу стаг, ما غالبه الهلاك, дукхахьолахь иштта вайначера, дукхахьолахь иштта вайна волу стага велла хир ву аьлла цхьа хьал ду церан, хьо тӀам тӀехь вайна валахь, например, иштта дукхахьолахь, иштта берш леш бу. КхидӀа ما غالبه ليس بهلاك, дукхахьолахь цӀа ван йиш йолуш, юьхкӀеца ван, цхьа кхидерг ван, тӀам тӀе ван вац-кх иза. И шина декъе доькъу цара иза. Огар ирс йоькъучу хенахь дуьйцу цара иза. Если хӀара санна волу стаг вац, дукхахьолахь иза хӀаллакьхуьлуш, велла аьлла вероятность долчу меттехь вайна валахь, цунна тӀера Ӏумрат дича, иза уже дан мегар ду. والله تعالى أعلم. Жима волуш, бере хеннара волчу хенахь туьканара жвачка хӀумаш лечкъина хилча, цунна хӀун дан деза ша боху? СагӀа даккха деза, я и туька лаха а лехна царна ахча дӀадала деза ша, хӀун деш гӀолехь хир ду боху? Уггар дуьхьал вода а дерг, цу хенахь примерно ахь хӀуллакх, ахь мел хӀума хьаэцнера хьажий, цунах бовш мах буй, даьӀа жимма тӀе а тухий, ца кхоьруш. Аккуратно, иштта, вогӀун аса шу лечкъинера, аса хьалуш веанера цу ма бах. Иза цхьа агӀор, муха агӀор цаьрга дӀакхачийта вариант е. Хуьлийла церан туькан чу цхьа охьадиллина хуьлийла, я хьалха со дӀадала дезаш вара шуна аьлла хуьлийла, кхидерг хуьлийла, муха ала и де, жимма хьикматехь хила дан деза деш дерг. Иштта со волчу схьа а веанера иштта. Муха дӀало ша, иштта аса, иштта лачкъинера, дӀаала деза ша, ца деза дера хьо дукха ара. Цхьа хаза хьикматехь дӀакхачийча ваьлла. Иза дика ду, если и иштта хьан аьтту бацахь, цхьанна агӀора и туька уже мичахь ю ца хаьа хьуна, нах муьлш бу ца хаьа хьуна, иштта делахь, тӀаккха сагӀина дӀалур ду ахь. Фима сагӀина, маьждиге охьадиллина, кхидӀа охьадиллина. Мацца веана и ши хьадийгӀа аьлла хьуна стаг вагӀахь, цунна дӀадала дезаш ду иза. Цхьана оьрсичунца бохург ду моьтту цара. Стагаца бина барт бара боху, цхьа хӀума оьцур ю аьлла. Амма и стаг вайна карош вац боху, тӀаккха ша шегахь долу оцу ахчанах ша хӀун дан деза боху. Барт бин, уже барт бин баьлла балахь шу шине. Барт бан безаш валахь, хӀума дан ца деза. Барт бина, цунна дӀадала дезаш далахь иза, цо шен гӀуллакх дан а дина. Эцу меттехь хьайгахь латто ахь ахча. Хьайгахь латто ахь иза, хьаваллалц, хьа ца вагӀахь, хьайга гӀуллакх а дохь, шадерг дохь, хьавеача, маца ца вагӀахь, ахь барт биний, дӀадала дезар ду. Дара хьажал, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀаллиг цӀа йина чӀагӀо йогӀийна яц. Йина чӀагӀо. Аса Абу Суфьян, ша бусалба бохучу хенахь, персо, вай, Риме ваханчу хенахь. Церан Хиракл вуй, Иракл вуй, цо чу кхайкхина хилла-кх иза, пайхамарца кехат даийтинчу хенахь. Ша цунах лаьцна хаттарш дийр ду аьлла, цо дина долу хаттарш юкъахь, шен бакъдерг дийцалахь аьлла. ХӀара ягӀа дура аьлла. ЦӀа йина чӀагӀо йогӀий цо, барт бобой цо, ца бо аьлла. Иштта, «وذلك شأن الرسل» аьлла, иштта пайхамарш иштта бу аьлла. ХӀора пайхамар цӀаллиг цӀа бина чӀагӀо ца йогӀу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀанлла меттехь куьг куьйгах тоьхна, бина барт цо боху меттиг а яц. Жуьгти валахь, кхин верг валахь. «يا أيها الذين آمنوا», цо муха боху бара, АллахӀа бохуш: «يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود». ХӀай ийман диллина болу нах, шайн йина йолу чӀагӀонаш ларъе. Цундела хьан стага хьох теша-тешна хьа а веана, хьоьца юкъаметтиг керста валахь, милла а валахь, и бохабан мегаш дац. ХӀинца цхьаболчара хӀун олу, барт балли диниг а аьлла. Муха делахь ахь хьох теша-тешна, ас хьуна хьоьгара цхьаъ оьцур ю хьуна. Ас хьоьгара цхьаъ хуьйцур ю хьуна аьлла, хьа а валийна стага, хьа а валийна стага, и цунна кхоссара, иза бусалба нехан гӀиллакх дац шуна. Суна иштта хаттар деанера, USDT оьцур ду аьлла, криптовалюта оьцур ду аьлла, цхьа керста стаг хьа а валавой, тӀаккха ша дегӀ оьцур наличкаш важа хьа воху, дегӀ доккхур ду ша олий. Вукхунна и наличный ягар а йойту, цул тӀаьхьа цуьнга тухий ахча хьадоккхуш ду. Перевод еш яц, цуьнан кӀела а ховший, цуьнан кӀела. Иза мегаш дац шуна. И магадеш хьуна шуна цхьа а Ӏелам стаг карор вац шуна. Иштта хӀуманаш леладар. И хӀуманаш лелош берш буй, хьажал хьайн дахарехь, хьайна цо ахча беттахала а ца хилла. Хьайх стаг теша-тешна, керста валахь, милла валахь теша-тешна, иза кхоссар мегаш дац. Ӏелам нах ду, хьарби валахь цуьнгара цӀий, цуьнан даьхни иш хьарам ду бохуш дерг, иза кхин вопрос ду. И кхин вопрос ду. Иза милха хьарби валахь а, милла а валахь а, цуьнца юкъаметтиг лелийначу хенахь, ахь тешам белла валахь, куьг куьйгах тоьхна валахь, и вац цигахь вуьйцург. Кхин а агӀор, барт бина воцург ву цигахь цхьанна а агӀора. Цундела, إن الحلال بين وإن الحرام بين. Баккъал хьанал дерг билгалдина ду, хьарам дерг билгалдина ду. وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Цу шина юкъахь шеконаш йолуш дукха хӀуманаш ду, дукха наха ца бовзуш. فمن اتقى الشبهات, шеко долуш хӀуманах генаваьлларг вуй, шеконашех. فقد استبرأ لدينه وعرضه. Цо шен дин а, шен сий лардина. Гена ца ваьлча, шен дин а ца лардина, сий а ца лардина бохург ду иза. Хьуна хаалахь, маца цо хьан шеконаш йолуш хӀуманаш лелош вуй ахь, хьан динан цо зе дийр ду хьуна, я хьан сийна цо зе дийр ду хьуна бохург ду иза. والله تعالى أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.